Awn ymlaen i'r dref nesaf. Mae gan Blaenau Ffestiniog nifer o adeiladau a chartrefi diddorol, a rhai unigryw hefyd. Mae yna amrywiaeth o dau gweithwyr ym Mlaenau Ffestiniog, Beth, ond os yr un yn fwy anarferol felly yna hwn. Dyma Uncorn, un adeilad sy'n cynnwys 4 bwthyn chwarelwr, un ym mhob cornel, a pob un yn rhannu un simne neu un corn, sy'n wrth gwrs yn esbonio'r enw Uncorn. Felly adeiladodd yr arglwydd Newyddion oedd yn berchen ar y chwarel lod sawl math o dŷ fel hwn, ond dim ond yr un yma sy'n goroesi. Felly beth yw ragoriaeth y tŷ fel hyn yn erbyn tai teres gyffredin? O bosib oedd y ffurf siap sgwâr yma yn cael ei ystyried yn fwy ymarferol na rhes, oherwydd mae'n defnyddio llai o dir a llai o ddeunyddiau adeiladu. Ond yn sicr oedd yna rhesymau aesthetig ar waith yma hefyd. Oedd y siap pyramid yma efo y simnau canolog yn cael ei ystyried yn fwy darluniadwy, picturesque na rhes. Yn aml, oedd y tai yma yn cael ei alw'n tai poteli inc oherwydd ei siap. Ac mae'n amlwg oedd yna bwyslais mawr ar olwg y llanol y tŷ yma. Mae hwnna'n amlwg o ansawdd uchel y gwaith adeiladu o'r cornel crwn yma yna i'r teils ar y to. Mae oedd fel darn o grefft yn diwedd mewn gwirionedd. Wel, bod yn edrych yn hyfryd iawn o'r tu allan, roedd y bythynod unigol i tu mewn yn fach iawn. Un ystafell oedd gan bob bwthyn yn y bôn, gyda lle tan agored yn y gornel, a ysgol bren i fyny i'r llofft, lle oedd y preswylwyr yn cysgu yn erbyn y simnau gynnes. Erbyn hyn, mae'r 4 bwthyn gwreiddiol wedi drawsnewid yn 2 bwthyn. Dyna'r tŷ Uncorn a'r tai teres fan hyn, ond mae yna amrywiaeth arall yn dod o dau yn Blaenau Ffestiniog. Oes, amrywiaeth o ran deunyddiau adeiladu, gyda gwahanol tai yn defnyddio gwahanol fathau o gerrig, weithiau hyd yn oed yn yr un rhes. Ond hefyd amrywiaeth o rhan maint o bythynod chwarelwyr bach fel hwn i villas 3 llawr ar gyfer rheolwyr y chwareli o gwmpas y sgwâr. Ond yr un peth oedd yn clymu'r tai yma i gyd at ei gilydd oedd y toion o lechi llwyd Ffestiniog. A mae'r tai wedi cael ei codi ym mhob man yndyn nhw? Ydy, mae yna teimlad o bod yng nghysgod y mynyddoedd fan hyn, ond hefyd yng nghysgod y tomenni gwastraff, achos oedd tua 90% o'r llechi oedd yn cael ei chwareli yn wastraff, felly oedd rhaid creu'r tomenni enfawr hyn. Mynyddoedd hen a mynyddoedd newydd yn dweud.